Альгьамдулиллагь. Вассалату вассаламу аля расулиллагь. Амма баъд, ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Аллагь рази болсун, Сартнажи артыкъ макътап къойду. Сартнажи айтагъан, биз о кепде тийишли тюгюлбюз. Амма гертиден макътама тийишли адам оьзю Сартнажи. Аллагь даражаларын оьр этсин, Аллагь савлукъ берсин, илмусундан пайдаланма бизге Аллагь насип этсин, Аллагь. Амин. Къарайыкъ, муна бир пример сизге. Тамаша, шу мажлисни къургъан Сартнажиден башлап, ким бар, глава бар, ким бар, мунда олтургъанлар барысына да Аллагь рази болсун, шу мажлисни къургъанлагъа. Шу мажлисге гелип олтургъан сизге барыгъызгъа да Аллагь рази болсун, я Аллагь. Муна шулай ерлерде билине муъмин къардашлар бир-бирине дослукъ, къардашлыкъ, татывлукъ экенни. Шунда жыйылагъанда йимик, тангала да Ливаул гьамд деп айтагъан Пайхаммарны байрагъыны тюбюне жыйылып, шо бары да бирче, бирев-биревге шапаат эте туруп, женнетлеге де гирмеге барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шунда басгъан аягъыбызны, я Аллагь, башгъа тийишсиз ерлеге, нечик айта о, шу мажлис къайсыбызда болуп къала, болмас ерге барып къалабыз, олтурмас ерде, бираз гьарамчыланы арасында олтуруп къалагъан ерлерибиз бола. Шолай ерде олтургъан, гюнагьларыбызны чаягъан, шолай бир берекетли мажлис болсун, я Аллагь. Дюньябызгъа да, ахыратыбызгъа да пайда береген мажлис болсун, я Аллагь. Аллагь рази болсун, магъа айтма сёз де къоймады булар. Шунда сёйлегенлер бары да, я Аллагь, гьар гьарпына Аллагьу Таала 1000 савап язсын, шунда сёйлегенлер, я Аллагь. Бир гьадис мен де къошуп къояйым. Гьадислерде эсгериле, къардашлар: «Кун алиман ав мутааллиман ав самиан ва ла такун рабиан фатугьлик». Сиз, деп айта, алимлеге тынглайгъан, яда алимлер болугъуз, деп айта. Яда буса илму охуйгъан, шо тюз ёлну излейген мутааллимлер болугъуз, деп айта. Яда буса шолагъа тынглайгъан, шоланы артындан юрюйгенлер болугъуз, деп айта. Дёртюнчюсю болуп къалмагъыз, деп айта. Дёртюнчюсю кимдир? Шо алимлеге, динчилеге къаршы турагъанлар. Шоланы сёгюп юрюйгенлер. Шолагъа, нечик айтайым, сиз англайсыз менден яхшы. Шолай болуп къалмагъыз, деп айта. Гьалак болурсуз, деп айта. Аллагь арек этсин шолайлардан, я Аллагь. Шунда жыйылгъанлар, шо аламаты сююп, сююп жыйыла бизде. Не учун шунда шолай мажлисде Къуран аят да эсгериле, Аллагьу Тааланы сыйлы болгъан калимасы да, Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси де эсгериле. Шолай гьадисге, Къуран аятгъа тынглайгъанлардан бизин Аллагьу Таала бугюн шунда жыйгъан саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Гертиден де бир алимни, кёп сёйлеймисен, геч къояр, Сартнажи. Ярай, ярай. 2 минут деген. Ярай. Гертиден де бир алимни де гёрмессиз, къардашлар. Биревлер бола, деп, алимлени пешеме къоя. Бир сама алимни гёргенмисиз, айта, барыгъыз, ичигиз, урлагъыз, оьлтюрюгюз деп айтагъан. Эгер де бармыса шолай алимлер, шу ёлгъа теберген адамны, ярай турмагъа, оьлтюрмеге деп айтып, шолар алимлер тюгюл, муна арив пример гелтирип гетди. Базарларда, интернет клубларда, гьар ерде олтуруп, интернетде уьйренген алимлер айтажакъ шу сёзню. Амма герти муаллимлени, учителлени, устазланы алдында олтуруп, охуп, илму алгъанлар шолай сёзлени бир заманда да айтмажакъ. Неге тюгюл, бир шей, Пайхаммар айта гьадисде, даже авзундан тиеген ийис тиймесин, ийис булан инжитме деп айта къырыйындагъы гишини. Огъар урма да чы, зулму этме чыгъар не ярасын, къардашлар. Шо саялы, къардашлар, бизин умматны Аллагьу Таала сыйлы этген, оьзге умматлардан, неге тюгюл, бизин арабызда Аллагьу Таала Къуранда да эсгерген, сизин арагъызда болсун деп айта жамаат, яхшылыкъ булан буюрагъан, яманлыкъдан гери урагъан. Альгьамдулиллагь, шолай адамлар бар. Сартнажидан башлап, я Аллагь, тёбени, янгыз тёбени тюгюл, Торкъа районну авторитети. Муна Магьаммат-гьажини эсгерди Сартнажи, Хасар районда бизин авторитетни гётерди деп айтып. Аллагь рази болсун Магьаммат-гьажиге де, шу кепде Биймуратгъа да, Руслан-гьажиге де, барысына да, амма хас окъда Сартнажини мен эки къачгъанны билемен, нечик авторитети барны. Я Аллагь, дагъы да артыкъ болсун, я Аллагь, Сартнажини авторитети. Шо саялы муна шу Къуран аятгъа айтагъан йимик, сизин арагъызда яхшылыкъ булан буюрагъанлар, яманлыкъдан гери урагъанлар болсун деп айтагъанлар. Муна биринчи адам сизге Сартнажи, алдыгъызда олтургъан сизин алимлеригиз де, сонг янгыз булагъа, булар булан битип къалмай, булар айтмагъа тюшмей, яхшылыкъ булан буюруп, яманлыкъ, буланы боюнда битип къалмай о. Шу геле, къардашлар, янгыз яхшы динге бакъгъан якъда булар айтамыса, булар англавлудур, тюз ёлну гёрсетип бола. Амма дюньягъа бакъгъан якъдан янгыз булар булан битип къалмай, бираз уллулар бар чы. Дюньяны яхшы яшавну гёргенлер, арив совет берди муна Магьаммат-гьажи. Уллу адам шулай деп айта эди. Шулай уллу адамлар сиз де болма тарыкъсыз, динге чакъырагъан, яхшы ёлну, тюз ёлну ёрайгъан жагьиллеге. Шолай яхшылыкъгъа чакъырагъанлар болма тарыкъ, неге тюгюл де, болмасакъ биз барыбыз да гюнагьгъа тюшебиз. Я Аллагь, барыбызгъа да Аллагь рази болсун, жыйылгъанлар, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин инсанны, Аллагьу Таала яда малайикден артыкъ этип инсанны даражасы оьр бола, малайикден артыкъ. Яда буса инсанны даражасы, донгуз бар чы, лап да дюньяда эсгик жан, донгуздан да тёбенге тюшюп къалып бола. Нечик бола, къардашлар? Аллагьу Таала гьайванны яратгъанда, гьайван макътав этген Аллагьгъа: «Эй Аллагьым, сагъа гьар бир макътавлар болсун, мени ит этип яратмагъанынгъа», — деген. Аллагьу Таала сонг итни яратгъанда, ит де макътав этген Аллагьгъа: «Эй Есим Аллагь, сагъа да гьар бир макътавлар болсун, мени донгуз этмегенинге», — деген. Неге тюгюл, донгуз лап да эсгик жан санала. Азына да, нечик айтайым, ревности ёкъ. Шончакъы да бир ашамазакъ буса, ким не къойса да къояр да, хавда да пыкъланып турар зат. Амма, къардашлар, донгузну яратгъанда, донгуз да макътав этген Аллагьгъа: «Аллагьым, сагъа гьар бир макътавлар болсун, я Аллагь. Мени шу донгуз этгенинге де разимен. Инсанны этип, намаз этмейген адам этмегенинге», — деп айтды. Намаз этмейген адам шу донгуздан да эсгик болуп къала. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун. Шунда жыйылгъанлар аламатыбыз, шу сыйлы мажлисге гелгенлени аламат, намазгъа, динге, жамаатгъа, жума юрюйгенлердир шулар. Я Аллагь, шу жамаатыгъыз булан, динигиз булан дюньягъыз да талайлы болсун, я Аллагь, ахыратыгъыз да, барыбыз да талайлы болсун, я Аллагь. Барыгъызгъа да бир дагъы баракалла, Аллагь рази болсун, я Аллагь, шунда жыйылгъаныгъызгъа. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.